Амма Чакырыгар унньуктаах уһун кыстык хайдах баран иһэрин бүгүҥҥү биэрииттэн билсиҥ. Амма улууһун иккис Чакыр нэһилиэгэр кыстыкка 900-тэн тахса ынах сүөһүнү киллэрбиттэрэ. Онтон 600-тэн тахсата Кэскил хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ сүөһүтэ буолар. Ааспыт сайын Чакырдарга от үүнүүтэ үчүгэй буолан, бэриллибит былааннарын аһары баран, 130% толорон кыстык билиҥҥитэ этэҥҥэ. Биир идэлээҕим Лия Яковлева салҕыыр. Амма улууһун иккис Чакыр нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ быйылгы кыстыкка ох курдук оҥостон киирдилэр. Нэһилиэк олохтооҕо Юрий Прокопьев 2010 сыллаахха бааһынай хаһаайыстыба тэриммит. Кэлин бу дьыалатын уолугар туттарбыт. Хаһаайыстыба быйылгы кыстыкка аҕыонтан тахса төбө ынах сүөһүнү, 100 төбө сыспай сиэллээҕи көрөр-истэр. Сылгы баазалаахпыт уонна бу улахан орто отонноохпут. Манна билигин барыта 84 төбө турар. Кыстык отто барыта этэҥҥэ. От чааһыгар эттэххэ то хойутаан да буоллар мобильнайынан игин кыстыыр оппутун барытын булбуппут. Чакыр нэһилиэгэр Кэскил хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ быйылгы кыстыкка 505 хороҕор муостааҕы, ол иһигэр 204-дэн ыанар ынаҕы түөрт хотунунан кыстатар. Ол иһигэр оттон били ньиэтэллэрбит бааллар. Бу бэйэбит ынахтарбыт онно сучуопкалар биир хотоҥҥо наак тураллар. Бэйэбит ынахтарбыт буоллаҕына былырыын арычча аҕыйахтар этэ, онно ньиэтэллэрбитин эбэн биэрбиппит 120 буолла. Билигин оттон ынахтар үксүн уолан эрэллэр. Инньэ гынан аҕыйахтыы аҕыйыыллар. А так оттон үүппүт күн өрүүрү 300-400 бара турар. Кэскиллэр 2019 сыллаахха саҥа хотоҥҥо киирбиттэрэ. Онтон бу саас тутуу иккис уочарата үлэҕэ киирэн, үлэһиттэр үөрүүлэрэ улахан. Маныаха эбии хаһаайыстыба бу сайын окко былаанын аһары толорон, улууска бастыҥнар ааттарыгар кииристэ. Баһаан хотоммут киирэммит үөрүүбүт олох муҥура оһох үчүгэй баайдык үлэлии дьэбит үлэһиттэр даҕаны хаан хотоҥҥо настроениелаах баайдык үлэлииллэр оппут эмиэ быйыл үчүгэй улууспутугар бастааммыт олох чемпионнааммыт үөрүүбүт эмиэ үрдэ оһох диэбиккэ дылы оппут да хаачыстыбата үчүгэй. Субу курдук чакыр үлэһит туруу дьоно ынах сүөһү ахсаанын элбэтэн, үрүҥ илгэни, эмис эти дэлэтиигэ үлэлэһэллэр. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма.